इदं खोपन भिक्खवे दुःखं मरिय सच्चम् ខ្ញុំកណាននាងខ្ញុំឈ្មោះបាសិកាបូឆេងលីភូមិព្រះត្រពាំងឃុំដំដែកសូមសួរព្រះអង្គម្ចាស់គ្រូនៅសំណួរខាងក្រោមទី1សេចក្តីសុខក្នុងឈានទី2សេចក្តីសុខក្នុងមគ្គសេចក្តីសុខក្នុងផលទៅសួរឲ្យឡើងយើងទៅម្ដងពាក្យថាសេចក្តីសុខក្នុងឈាននេះគឺវាផ្សេងអំពីសេចក្តីសុខតាមផ្នែកតិចចមនដាតកាយចិត្តគឺសុខព្រោះការរងាប់កិលេសសរុបទាំង3ហ្នឹងទាំងឈានក្តីនិងមគ្គក្តីទាំងផលក្តីសេចក្តីសុខក្នុងទីនេះគឺសេចក្តីសុខព្រោះការមិនញាប់ញ័រដោយលោកធម៌ផ្សេងផ្សេងបើប្រៀបជាមួយសេចក្តីសុខក្នុងលោកនេះវាទាល់តែជួបឥទ្ធារម្យជួបរូបល្អសំឡេងព្រោះអីចឹងទៅបាត់យើងហៅថាសុខដោយសោមនស្សក៏ប៉ុន្តែសុខនៅក្នុងឈាននៅក្នុងមគ្គផលវិញសុខព្រោះការរងាប់រោគកិលេសបើប្រៀបគ្នានឹងរូបកាយយើងវិញអញ្ចឹងសុខដោយការសោយអារម្មណ៍ដូចយើងឈឺអញ្ចឹងគឺត្រឹមស្មើនឹងយើងបានទៅដេកកន្លែងស្រួលឬក៏យើងបានចូលមកទីពេទ្យដែលល្អប៉ុន្តែអត់តន់ជាទេណាក្នុងខ្លួននៅឈឺដដែលទេណាប៉ុន្តែយើងគ្រាន់តែសប្បាយភ្នែកសប្បាយតិចបន្តិចគឺគេថ្នាក់ធ្នំគេបបងអែលបងអើយអូនអើយទ្រាំទៅអីចឹងណាវាបានរៀបកក់ក្រៅចិត្តប៉ុណ្្នឹងឯងអាសុខនៅក្នុងលោកនេះក៏ប៉ុន្តែដល់តែសុខក្នុងឈានសុខក្នុងឈានដែលលោកយៈហ្នឹងដូចចាក់ថ្នាំបំបត្តិឈឺចឹងដូចចាក់ថ្នាំបំបត្តិឈឺនៅតាណាក៏ដោយក្រៅទីពេទ្យក៏ដោយតាណាក៏ដោយឲ្យបាត់ឈឺយើងគ្រាន់បន្តិចតែមិនជាទេគាត់បាត់ឈឺឧទាហរណ៍ចឹងណាវាបាត់ឈឺប៉ិនបាត់មកគ្រានឹងឈានលោកយៈនោះតែបើសុខក្នុងមគ្គផលវិញសុខដូចជាត្មងសុខដូចជាហ្មងមិនសុខព្រោះគេសរសើរព្រោះរូបល្អគឺសុខជារោគប្រៀបធៀបបានតែបើចង់ដឹងច្បាស់ទៅទៅខ្លួនឯងយល់ទេដូចរឿងហ្នឹងកាលដែលគុណឃីវជុំលោកទេសនាលោកលើកឧទាហរណ៍គេសួរពីនិព្វានសួរពីមគ្គផលណាលោកថាំងបបាមនុស្សមិនដែលឃើញនិយាយប្រាប់មនុស្សមិនដែលស្គាល់មនុស្សមិនដែលឃើញនិយាយប្រាប់មនុស្សមិនដែលជួបលោកលើឧទាហរណ៍ពីក្មេងស្រី2នាក់មួយពេញកមុំមួយជំទង់ក្មេងតូចពីមុនមកគេងតែក្រេជាមួយគ្នាបន្ទប់ជាមួយគ្នាដល់បងគេមានប្តីទៅគេលែងឲ្យដេកជាមួយមានវិញ្ញាណឲ្យដេកជាមួយទៀតដល់គេមានប្តីប្រពន្ធគេឲ្យប្អូនដេកជាមួយទៀតដែរមកចឹងមកចឹងអត់តន់មានប្តីចិត្តតែដេកជាមួយបានអានឹងទៅលប់អញ្ចឹងតែហ្មងហ៎ឬក៏មានហេតុផ្សេងណាទៅលប់អញ្ចឹងឯងអើតែអញ្ចឹងក៏អញ្ចឹងចុះឯងញោមអញ្ចឹងដែរហ៎ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងដែរដល់មានប្តីទៅឈប់កេងមួយម៉ែហ៎ឈប់ហ៎ជាមួយប្អូនសមិទ្ធសម្លាញ់ស្និទ្ធស្នាលមិនក៏ដោយក៏ឈប់ដែរឈប់ហើយហ្នឹងហើយចែកឋានហើយបានលោកបយលអញ្ចេះអ្នកដែលចង់ដឹងអីវិញតែមិនតន់ដឹងណាមគ្គផលនៅពៀននេះលោកបយលអញ្ចេះលោកបយលថាដល់តែអញ្ចឹងទៅប្អូនគេខឹងគេជុំបានដេកមួយបងទៀតហ៎គេអន់ចិត្តគេណាគេសួរថាចាំមិនឲ្យខ្ញុំគេងជាមួយផងតែមានប្តីទៅគេឈប់ឲ្យគេងហើយតែមិនបានអញ្ចឹងថានឹងតាំងពីដូនតាមកគេធ្វើតែអញ្ចឹងហើយបានទៅសួរហ្មងហើយចុះបងឯងមិនចាំបាច់យកប្តីយកប្តីទៅវាសនុកណាវាស្រួលស្រួលអីថាស្រួលជជែកគ្នាពិភាក្សាគ្នាការងារអីចុះជជែកមួយខ្ញុំមិនបានទេជាសួរដេញអញ្ចឹងណាតែវាស្រួលនឹងសនុកមិនដូចញ៉ាំកាទៀវអត់ជាទៅសួរដេញបានបងហ្នឹងថាអញពិបាកប្រាប់ចាំអូនឯងយកប្តីខ្លួនឯងមិនដឹងនៅពៀនអញ្ចឹងដែរបយលបានតែឲ្យវាច្បាស់យ៉ាងម៉េចនោះវាទាល់តែខ្លួនឯងធោដែលត្រូវចាក់ធ្លុះហ្នឹងមានឈ្មោះថាសន្តិទ្ធិកោជាធោគឺព្រះអរិយបុគ្គលដឹងពិតឃើញពិតដោយបច្ចវេក្ខណញ្ញាណគឺថានឹងបានដឹងដោយស្ដាប់ដោយជឿបុគ្គលដតីអត់ទេគឺឃើញខ្លួនឯងហ្មងឃើញខ្លួនឯងតែហ្មងអញ្ចឹងណាដូចមគ្គផលហ្នឹងមិនមែនវិធុតជនឃើញទេគឺអរិយបុគ្គលអ្នកឃើញ
chân mà nào quay một toàn phía sau nó bỏ bạc nó đôi lột chân á nhiệt nhôm chơi tạt thao ơi cùng sập ấy nâu chân hời phân lột quay một lọc mềm của quần nối với chơi chọn đắng của quay một đắng vô lợt à quay đây quay một toàn đắng nâng dễ mà rồi đón á của quay một mà đắng mà đón đây vô lợt nâng nghề cái thang khơi khuôn anh đòi phân xô bây tâm mà kháng á cô sao chiêng lưu kinh dễ mà rồi đón này mẹ nói nó ngồi chẳng bằng tha nè chẳng có tiền họ ôi hời hời hôm nay ôi chứ ba dạng mách với tôi thì dân chụp ra anh đợi khuôn ai đôi dân bị khám ếch đôi chứ ma bị khám ếch mình đang tự một pinh chân á cái thấu một pinh nâng á lan sở nó một pinh nâng phá lương dục được ngay ngay được dục vì phá lưu là hô đó chứ là sao mày á mách no à mách no tôi bây cái bà vô là mách con nó tạm mách no nè chẳng à vì mấy bên sau men tu tu hình nam á men tu tu hình á lừa tập sự nè tin đi riêng chuyện thì đi nông bình kia sẽ đạp nông bình nâng mách nó hay chơi mơ tư tư hàng chơi ngặt man tôi khai tất cả các nó bị khăm ấy chơi tập mơ tư tư hàng chơi nó khơi phơi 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 mềm dục nó khơi phơi mách nó được than ấy nó với nó tập nó đòn một đòn bình mách chẳng ấy chăm bách sao máy dễ nó đó đôi khi mang cao đem toàn tờ ẩm rịch ấy chứ cái lưu thở ẩm rịch nó bảo ô cha mách nó tao mách nó là hốt tôi bay mơ video cái thoát là tin đi quên một đôi tấu đó tấu đắng mặt đắng em toàn đắng ớt đắng chân mẹ bà ngồi đó tới mẹ phó lưng mềm mẹ cực thông mà đá cứ xùm rạp dân cho bà ngồi đó thì ớt nè tấu tấu vô lúc vô thay chị thua để cua cầm nót đắng được luôn ai chỉ thô men bất có bật tay thử tớ luôn ấy bạn đằng nâng à đôi lô chân không ấy bua tăng vì không ấy nhận nhôm giờ ta là o na cũng sợ ấy có bạn na lô của bạn ra về mình đại đằng núi chấm tất đằng ấy hôn lô lô tha thì hạp ta cái lấy của bạn cái lấy sơn ốc ắt buông phải hạp sao bộ của bạn mấy cái kia tàu chơi tàu khổ kia còn tất là tiền tự do của phu nó chơi tháp của bạn na cũng sợ ấy cái na chơi luôn ấy bắt đằng ta chơi luôn mấy cái mình mau quên ấy khá lên một quần muối vô muối tiết ở của một buồng đấy chẳng thời lộ xong say bận tâm thập bạc lên khné mấy con mình buồn ngủ ấy thay mùi tiền bài buồn miền tây vì say hết giang mà chợ tàu nằng ngon với miền tây cái nào bị ngon lên đó đăng con luôn anh đúng không tê ho mùi tiền nẹp nung bình cái tờ lấy phụ chuyên triệt phiện tích nhá ấy chuyên triệt phiện tích gọi đại chạy thôi score đấy gọi phơ bọn em có hộp tập play chơi play play chân là tập bên đẹp nông bên tới cái vô play chơi mọi bị xé xẹp để đẹp nông bên nó loan mọi thứ em đôi score chứ đẹp chân chệt phe tay xuôi thành sấy tới score nó cứ em mọ nè ngay ấy xuôi thế là em mấy em đôi là một đấy ở đấy à em score gì ấy em đôi play tự đỏ thế ở đấy em đôi bự ấy ở đấy em score em xế thấy cái số đinh tiệt thà cho score nó thôi bị tật thân nào chẳng phải em được tật thân nào đó thọ đấy tật nó phải em xế đọc lại cho score em xế chơi bây giờ cái bật đôi nick bật đôi nút bật đây nút bật đây nút bạn có thà ơi của bạn bây giờ là chạm màu lơ khỏi chung vô ơi bị xa món á sầm khán với tôi lụa luôn anh tầm món năng anh vô lễ năng anh chơi tụt lụa mẹ phòn đập biên luôn anh tơ chạm xua tham ăn làm nghề đi công tha lấy ta xua tham ăn xong bay xua bọc bút cả tập năng này xong bay xua bảy rón để bán pol thở luôn ấy cả tập năng này bị tru lục nè đăng tây dương nè ắt đăng với khẩn đăng tam một tì hó năng vấn năng giờ lẽ năng đôi nè score ruột chết score maintain từng giây nè đem toàn ruột score ruột chết score bây giờ mấy con đăng bây giờ ta score em đừng bơ ắt thật score em xì tụ bây giờ bán lụa luôn ấy cậu bạn dễ hiểu cái đây ទីហោសេចក្តីសុខនៅព្រោះការសោយអារម្មណ៍នឹងដូចជាសម្បត្តិ